Le video molweni. Le video ndiyenzele abantu bakaNondulo ka1. Hayi, ndiyafuna ke nindicacisele. Kuthiwa ndothi isource yami eclose kwamasipala ephaphofu ithi imali yakaNondulo kudala isebhankini ilaa nto ibekiwe ecaleni for uba makuyokwakhelwa abantu bakaNondulo bafuni kwakhiwe. Hayi, so ke ndicela ukuye ndize apho bantu bakaNondulo, khani ke nindibize mani nizondicacisela uba kutheni ningafuni ukwakhelwa ngoku ekubeni kudala nizifuna izindlu nilindile. Amagala okuqala, kwenzeka ntoni bantu bakaNondulo? Khani sixele kuzode kujika imali? Hayi, khani nixelele ndizoza apho, ndifuna ukuza apho kuni ndizoyifumana. Ndifuna nova naloo khansila wenu, ndifuna uva straight kuni uba nina nithi kwenzeka ntoni, yintoni le ibangela uba nide kuthiwa nigxothe nee-officials ebezizokwenza uba ilaa nto ndiyazi le nto for uba nikwazi ukwakhelwa kuthiwa nazigxotha. Nithi andifuni ukwakhelwa ngoku? Hayi, bantu bakaNondulo khani niphendule. Ndicela nina, ndilena ividiyo ndiyenzele for nina. Oh, by the way, iphinde the reason why ndithetha ngoNondulo bendibizwe iforum yapha ka1. Yeyi, kuyasetyenzwa iforum yaka1 yakwa-Ward 42. Beqhekeziwe ekhondeyineni and hey, laa case i-serious kakhulu. Iye yaveza nezinye izinto qha ke ngoku ndithe kuba make siyibambe ingathi ingamosha umzabalazo. Ingathi ingamosha umzabalazo xa inovela olu hlobo ivela ngalo. So uta Ace weSantaco ndiyacela ndibambe mani. Uta Ace weSantaco ndiyacela ndibambe, umakhelwane wam, but if andimfumana apho ndenza uba nditenza just uba ndilapha kum endlini. Adlula apha kum apha kwathu or ndizoke ndihambe ndiyemkhangela phaa kuye endlini. Hey, but ke abantu beSantaco abalali ezindlini mos, kunzima ngamagerila, zinto ezingalali, zingxamazana. But ke izinto endicingayo uba eyi kaloku ndandithe kuni izinto endizibonayo uba zingawuthengisa lo mzabalazo sikuwo, lo mzabalazo wofuna ilizwe, lo mzabalazo wamatshantliziyo, wamafelazwe, andikwazi ke ngoku ukuthengisa. Xa kukho into elolo hlobo funeka ndiqale ndithi makhe ndikrwece abantu abakufutshane khe sithetheni ngayo sive uba ithini na. I might sound like kwabantu kwiforum yapha ingathi ndikhusela umntu othile ophaa abamtyholayo, but lena into forum ndiyacela khe nindinika ixesha. Ibimele uba ndiyistori, niyayazi istori ndisenza namhlanje, ndisikhuphe namhlanje, but ke bendilapho ka1 ndasendibona naphaa kaNondulo, ndasendisiva nam ndasendifuna ngathi hayi ikhona imali yokwakha kaNondulo. Abantu bakaNondulo bagxotha ii-officials abafuni kwakhiwe. Ndathi yeyi mandizozivela uba inoba yintoni lena yenza uba abantu bakaNondulo kuthiwe belinde iminyaka, abanye bathi bana 30 years behleli kula magali, and all of a suddenly now imali ikhona yobakhela izodi ijike. Hayi, bantu bakaNondulo ndiyasinida ezo stori. Khaniqale ngam xa nidibene ningabahlali. Andifuni meeting yeyo laa nto, ndifuna imeeting yenu yena ningabahlali nizondicacisela uba kwenzeka ntoni ukuze ningayifuni kwayilaa nto kangoku i-development, ningafuni ukwakhelwa izindlu zenu. Ndilindele kuni ke bantu bakaNondulo. Enkosi.